Pano regional chairman chigawo chakuno kumwera bambo Peter Nsimbi ndi komiti yanu ya region, pepani. Ndipo kuti kuyiwalako msasu kuchokera kuboma, kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party, komanso kuchokera kwa ma MP osiyanasiyana komanso ndi magawo ena. Chifukwa choti ma MP tilipo ochulukirapo, aliyense ndithu apereka chipepeso, nduna iliyonse apereka chipepeso. Mwina kuzotengera nthawi kuti nditchule imodziimodzi monga tinachitira dzulo, koma kwa lero mundilole ndichite summary mazina moomba mkota. Chipepeso chayenda motere: a president athu, president wa dziko lino komanso president wa Malawi Congress Party, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, kupatula pa zonse zimene zachitika apa kuthandiza zimene tikuziona pano, mayendedwe ndi zina zonse, awagwiranso pa dzanja anamfedwa ndi ndalama yokwana 3 million kwacha. Ndipo vice president a dziko lino, Dr. Bizwick Michael Usi, nawonso apepesa ndi ndalama yokwana 2 million kwacha. Ndipo nduna za boma, ma MP onse, chifukwa cha khalidwe labwino la malemu Joyce Chitsulo, MP aliyense wayesetsa pang'ono-pang'ono kulowamo mdzanja, kulowamo mthumba kukapepesa. Ndipo ndalama zochera kuma ministers komanso ma MP zikukwana, dzulo lija tinachoza 11 million 680, komanso kuyikapo za ma MP ena onse zinali 1 million 850, komanso zimene talandira pano kuchera kwa vice president. Ndikutero kuti mu nthawi ino chipepeso chafika pa 15 million 530,000 kwacha, 15 million 530,000 kwacha. Kupatula kumenepo, talandiranso chipepeso kuchokera ku CHEFO, bungwe loona zachewa, chokwana 640,000 kwacha. CHEFO, 640,000 kwacha. Ndipo Kamuzu Academy Association kumenekonso apepesa ndi ndalama yokwana 1.3 million kwacha, 1.3 million kwacha. Mu nthawi ino chipepeso chafika pa 15 million 530,000 kwacha. E Khristu, mundilole ndikakhale pansi ndipo master of ceremony tipitirire ndi program. Pepani kwambiri, pepani. Pepani, tathokoza chifukwa cha zimenezo zimene zalengezedwa pano. Tanena kuti amene akufuna kuti aperekenso chipepeso china kupatula zimene alengeza olemekezeka, bwerani kutsogolo kuno kuti mudzalembetse chipepeso chanu. Tikudikira mtsogoleri wa dziko lino nthawi iliyonse. Akafika pano tikhale ndi mwambo wa chisilikali. Nde ndidzapempha anzanga amene akuyang'anira kutsogolera mbali ya usilikali kuti ndi amene adzatsogolere. Pakadali pano tiyeni timapitiriza kuona nkhope. Amayi, zilimbiyani nyimbo zotitonthoza malo ano. Pepani. Ndipemphenso Mr Ngolonde kuti mubwerenso kutsogolo kuno. Mr Ngolonde akumwanza District Council, bwerani kutsogolo kuno. Ndi zopepesa zina zimene talemba pano, amaga apepesa ndi 100,000 kwacha. Amwanza District Council iwo apepesa ndi 200,000 kwacha. Amachinga District Council nawonso apepesa ndi 100,000 kwacha. A Lilongwe City Council apepesa ndi 200,000 kwacha. A Lilongwe District Council apepesaso ndi 100,000 kwacha. Ansanje District Council apepesaso ndi 100,000 kwacha. Adowa District Council 100,000 kwacha. Ablanta District Council 100,000 kwacha. Komanso a Bonongwe Building Construction apepesa ndi 500,000 kwacha. Akaronga District Council apepesa ndi 100,000 kwacha. Achitipa District Council apepesa ndi 150,000 kwacha. Achikwawa District Council apepesa ndi 100,000 kwacha. Amulanje District Council apepesa ndi 50,000 kwacha. Preston Kwezani apepesa ndi 20,000 kwacha. DFLA nawonso apepesa ndi 100,000 kwacha. Komanso a district Adedza District Council apepesa ndi 100,000 kwacha. Kunena kuti ngati muli ndi chopepesa, bwerani tsogolo kuno mukumane ndi anzathu akumwanza District Council. Tikudikirabe mtsogoleri wa dziko lino akafika, mwambo wonse ukhale ukuyamba. Amayi, nthawi yanu pano. Pepani, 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 pepani bwana Vice President, pepani nduna azamaboma ang'ono, pepani nduna zonse za boma, pepani Chief Justice, pepani Speaker ku nyumba ya malamulo, pepani SPC Mama Colleen Zamba, pepani ku nyumba za chifumu, pepani nyumba onse wa maliro. Ndinachula za chipepeso mu nthawi yoyamba ija. Wapofika pa nthawi ino talandiranso zina makamaka kudzera ku ma MP. Nthawi ija nalengeza kuti ma MP njeno zinali 11,680,000 komanso 1,850,000. Wapa nthawi ino kuma MP kuti chaonjezerekanso chipepeso kufika pa 4,110,000. 4,110,000 ndiye kuti pofika pano chipepeso chimene talandira ndi 17,790,000. 17,790,000. Ye Khristu, tipapitirira ndithu ndi programu. Pepani kwambiri. Pepani, our Vice President. Pepani, Chief Justice. Komanso maulemu onse akhale mchimake. Tiso chipepeso china pano, chipepeso china chimene chatipeza ndi chotere. Dokani Ngwira apepesa ndi 100,000 kwacha. Asalima District Council, kuva malemuwa wajakudziwa bwino nali Deputy Minister wa Local Government, nawonso akusonyeza umodzi wawo popepesa. Asalima District Council apeka 100,000 kwacha. Abalaka District Council nawo apepesanso ndi 100,000 kwacha. Apalombe District Council apepesanso ndi 100,000 kwacha. Mr. Siwale 50,000 kwacha. Neno District Council amene wapepesa ndi 50,000 kwacha. Unduna wa Local Government, Unity and Culture amene mwachokera Deputy Minister wa kwa apepesa ndi 1 billion kwacha. Anais Trust apereka wokha kubanja ayiwo apepesa ndi 250,000 kwacha. Attorney General olemekezeka Dr. Kaka Nyirenda iwo apepesa ndi 500,000 kwacha. Tikulandirabe chipepeso ndipo Mr. Malemia aku District Council ya Mwanza ndi amene akulandira chipepeso chimenecho. Pepani. Tiyeni tifulumize ndithu amene tikuona nkhope, chifukwa akangofika mtsogolo dziko lino tiyambe programu yonse, sipakhalanso mwambo woona nkhope. So amene tikubwera, amene tapatsidwa mpata umenewu, tichite changu ndithu. Pepani. Gologota. Pakali pano akubanja tima kaye ona nkhope. Tsopano amene adapange follow ndi ma MP kuona nkhope mosagozedwa ndi mafumu ma TA zikoma. Pakali pano tikupemphani kuti mudadzuka ukaona. Mtsogoleri wathu wa dziko la Malawi, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera afika, ndiye mwambo wathu ona nkhope tilekezeka pamenepa. Panthawi tipempha nonse muime. Thank you. Konzani kuti aliyense akhale pansi. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, and Her Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Bizwick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, Mr. Mataga, spouse to the late Honorable Joyce Chitsulo, MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture, members of the bereaved family, Your Honor, Catherine Gotani Hara, Speaker of the National Assembly of Malawi, My Lord, Justice Rizine Mzikamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda,